proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Maminsan manen kakabsat ko, iti tangatang iti dayto agundaway, mga ganyo ti kablaaw to kabsat yo, Mario ya daw. Tapno iti kasta, agtitipon tayo manen kakabsat ng agdaydayaw ken ni Apo Diyos, baiten iti panangadal tayo, kadag iti na duma-duma nga banbanag maipaay iti kinapudno ti pamati tayo, ken kuana. Katagyaman ak unay agsipod ta ni Apo Diyos, naayat unay kada tayo, pagkaykaysain na tayo, tapno maamiris tayo, dagiti nasantuan apang magbagana, maipuon, kadagiti bilbilin nga maipaay iti pamati. Dagiti, amin ita nga adda, kadagiti asidag dagiti radyo da kayo nga kakabsat nga agdengdengeg, maminsan manin nga awisen kayo, tapno ipabulod yo kanyak ti orasyo, wano minuto yo, mabitla ang kakabsat. Tapno iti kasta, dagito adal itata nga inak ibensa-bensa kada kayo, maawatan niyo. Gapo na ayaban nyo manan kakabsat, dagiti ayayatin niyo. Asawa yo, anak yo, naganak kada kayo. Kakabsat yo ken gagayem. Tapno titipon tayo kakabsat nga mangadal, mangusig ken umawat kadagiti nasantuan, apang magbaga ni Apo Diyos. Nang nangruna unay Apo, nga dawaten mi ken kao Diyos mi, nga bendisyonan na kami iti panagtitipon mi, kadagito yung gundaway. Kat kasakbayan kakabsat, iti panagtultuloy ko, kayat ko nga kablaawan ni Ma'am Natividad Flores Diga. Kayat adda sa lutsud na dito, nga sungbatak to into no madamdamaan na, iti kawasakbayan ti isasangpet da jay topiko tayo. Gapo na, dawatek mat kada kayo kakabsat nga amin nga dumdum nga daan kada iti salsaludsod. Wano narimar iti kapanunutan dagiti nga adadal, itedyo kakabsat dagiti saludsod yo, tapno mabalin tayo nga amiresen, dagiti jay nga kaipapanan na, no anya ti sungbat kan pamalakad kada tayo ni Apo Diyos. Bendisyonan na kayo ni Apo Diyos, kat kasakbayan na, dawatek kada kayo kakabsat ti panagtamad tayo manen, tapno agkararag tayo kanya po Diyos, dawaten tayo ti parabor na, maipaay kada tayo, amen. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka, katagdaydayaw kami, amaken ka. Iti daytoy nga gundaway, iti aldaw, o Diyos mi, agyaman kami unay ken ka.
Tapi nagtitipon na kami manen nga kakabsat iti tangatang. Tapno imdengan mi dagiti pamagbagam, dagiti panursurom nga maipaay. Iti pagsayaatan mi, maipaay apo iti pannakapapigsami, iti pamati. Kan panagtalinaed dagiti bagbagi mi nga nadalos iti imatang mo. Katagyaman kami ken ka, dawatek ama ken ka. Bendisyonam dagiti isu amin ngagdengdengeg sa dinuman apo ti ayanda. Nga diso dahito nga pagilyan, kanuray pa dagiti adda kadagiti sabsabali nga pagpagilyan. No da kayo isuda ama ket addada nga dumdumngeg bendisyon am amin ida tarabayan na kami amin ket penneken na kami ama kadagito yung adal. Itdem nga rod ti sirib nga nasantuan kada kami amin ken pannakaawat baiten ti panagtignay ti Espiritu Santom kada kami. Tapno saan kami nga matnag iti allilaw wenno panagdua-dua. Amin nga rod dagitoy. Dinawat mi amin amaken ka nga si tatalek kami. Sinanama kami kan si papamati maipon amin kan ni Apo nga Hesus Kristo ananubot kada kami. Amen. Kakabsat ko, iti kasakbayan ti panagpatpatuloy tayo. Kaya't kumanen nga sagutan kayo iti maysa nga kanta nga pakaliwliwaan nyo na santuan nga kanta nga maidaton ken ni Apo Dios ket denggen tayo nga rod.
Madaydayaw niya po Diyos, gapo iti dayjay kanta anay daton. Iti daytoy nga gundaway kakabsat ko, kasakbayan nga mapantayo iti topiko tayo, kayat ko iti mangted iti talo nga teksto kani Ma'am Natividad Flores Diga, iso nga nagsaludsod iti kastoy. Kuna dagiti dadduma nga tattao nga makan kanon na kakabsat ti iso amin. Awanen kano ti maiparit iti New Testament kanem kano dagiti iso amin na kayat mo. Iti dayto nga saludsod kakabsat, kayat ko ti mangted kada kayo laeng iti talo nga teksto iti Biblia. Ket daytoy alaen tayo matlaeng iti New Testament, baro nga testamento. Maalaw daw daytoy iti libro ni Pedro. Iti may kadwa nga Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1, 2, ken 3. Kastoy ti kunan nakakabsat kat denggen niyo. Ngem adda pay idi dagiti saan apudno amamadto iti tenga dagiti umili. Akas met ti kaaddanto dagiti saan apudno amannursuro iti tengayo. Isuda amang iserrekto asililimed kadagiti nakilluken makadadael apamati ket paglikodan danto uray ti Apo ananubot kadakwada. Ket ikuyog damot laeng kadakwada tinapardas apan nakapukaw da. So kita nyo kakabsatan na, doon niya ibagbaga na ito'y adda idi ket addan tumet. Tinakdakamatan na dito'y addan na palabas ken adda masangwanan. Idi panawen ni Pedro. Dagitoy, dagiti kun kuna nga ulbod nga mannursuro, saan nga pudno nga mamadto, mangiserrek da nga sililimod iti nakillo ken makadadael apamati. Ket paglikudan da uray ti Apo, nga po tayo Hesus Kristo, paglikudan da ti kinapudno. Anya nga rod tini, an mapasamak, versikulo 2. Ket adunto dagiti sumurot kadagiti naderrep nga araramid da, ket gapu kadakwada, ti dana ti kinapudno matabaawan to. Naaramid da ito kakabsat. Verse 3. Ket iti inaagum ken kadagiti sa sao a makaalilaw pagbalinan da kayto a pagsapulan. So dito yung kakabsat ko na, no dagijay nga mannursuro ket ipalgak dati kinapudno, agbalinda nga Adventista. Na? Siguro, liklikan da ito, awan kwarta-kwarta no kwa. Ngem, dagijay mannursuro kakabsat nga saan da nga suruten tinaisurat dito yung Biblia, adda motibo da, pagsapulan kadakwada. When no, saan mo kakabsat? Siguro, dahil pan nakaammo da sang kabasit laeng. Na? So, duwa nga ba naglaeng, mabalin nga dagijay nga mannursuro, kasla kaarig na ti nasursuruan basit, tari gagaya nanti agbalin na mannursuro. Yeah? So, dahil ti paggad na kakabsat. Kayat kung kani Ma'am Natividad Flores Diga, ulitam tumanen ma'am nga denggen dayjay topiko tayo iti daytoy nga saludsod mo tapno maamuam nga nananay dagijay teksto isurat mo i-review nga nananay ket maawatam to. Agyaman ako na ikan ka Ma'am Natividad Flores Diga kan kada kayo aminan nga agdengdengeg. Sa pela kumata maaddan kayo may titigundaway nga agsaludsod tapno maamuan nyo dagijay kaslapar parikot yo maipapan kadagitoy nga adal. Agtuloy tayo nga roden kakabsat iti leksyon tayo. Adda tayo itata ti may kadwa nga parte ti datayo ti templo ti Dios. Edi muna isu dayjay ti nakasaludsudan na maipapan iti dayjay panagtarigagay ni Apo Dios nga mga iwan kada tayo nga saan nga matulawan kadagiti makarimon nga banbanag. Nga saan nga may palubos nga kanen uno taraunen. Iti dayto nga gundaway kakabsat, mapantayo matlaeng kadagiti banbanag nga digijay maipauneg matlaeng iti bagi. Ket ti teksto tayo manen kakabsat, masarakan tayo
Iti umuna nga Korinto, Kapitulo 3, 16 ken 17. Kuna nakastoy, di kay ammo adakay ti templo ti Dios ket ti Espiritu ti Dios agtaeng kada kayo? No si asino man a tao dadaelen na ti templo ti Dios, isu rebaen to ti Dios. Ta ti templo ti Dios na santuan ket dayta a templo da kayo. Napintas unay kakabsat ko nga palawag ni Apo tayo nga Yesu Kristo daytoy. Da tayo ti templo ti Dios. Itatta, ni Apo Dios nga rod nga akin templo kada tayo, aywanan na tayo. Usigen na tayo nga nananay. Ket kayat na nga italimeng kada tayo ti Espiritu na tapno isu kakabsat, ti mangi suro kada tayo kadagiti isu amin nga banbanag. Ket makita tayo no, anya dagijay banbanag nga isuro kada tayo ti Espiritu. And then kitain tayo, kasano nga umay kada tayo ti Espiritu ti Dios. Dakdakamaten ni Apo tayo ng Heso Kristo na iti libro ni Juan. Iti Juan 14:26, linawlawagan ni Apo Jesus daytoy. Kunana kastoy. Ngem ti manang liwliwa, ti Espiritu Santo nga umay to kada kayo nga ibaon ni Amak itinagan ko, isuro nanto kada kayo dagiti isu amin abanbanag, ket ipalagip nanto kada kayo dagiti isu amin nga imbilin ko kada kayo. Daytoy kakabsat ti pagrebengan ti Espiritu ti Dios nga agtaeng kada tayo. Isuro na tayo kadagiti isu amin nga banbanag. Anya nga banbanag? Dagijay maipaay nga pagsayaatan ti templo ti Dios. Dagijay maipaay iti pannakamentenar ti kinadalos ti templo ti Dios nga isu digiti bagbagi tayo babaen ti Espiritu nang agtaeng kada tayo. Iti kasta ti Espiritu Santo ibaga na kada tayo. Dagiti maiparbeng ken dagiti saan nga maiparbeng. Kadagiti panagsauman, kadagiti kapanunutan, panagtignay, ken dagiti pannakilangan-langan. Maawatan tayo nga rod kakabsat nga ni Apo Diyos kayat natong tayo nga tubayan iti na isang sangayan nga kasasaad, na idumduma ken na isalsalumina. Gapo na met nga ti maysa kadagiti sa santo na, no maysa kadagiti mamadto na, dinakdakamat na, agun unnoy idiken ni Apo Diyos. Ket daytoy insurat na iti maysa paset ti Salmo. Salmo 139. Verses 23 and 24. Denggan nyo kaya kabsat ti panagkunana kastoy. Usigen nak o Diyos, ket amwem to'y pusok. Padasen nak, ket amwem dagiti panpanunot ko. Ket kitaem no adda dinadangkes adalan kanyak, ket iturong nak iti dalan nga agnanayon. Ti maysa nga tao kakabsat ana nga paaywanan ken ni Apo Dios, tarigagayan namet nga usigen kuma ni Apo Dios, kitain kuma ti Dios. No anya digijay pagkurangan na, wenno pakababalawan iti pamati, wenno no adda pakamulitan na, wenno anya man nga mansa iti puso ken panunot na. Napintas unay kakabsat ti panagpakpakaasi ti salmista ditoy. Ta buong buo, wenno ti bagina, ken ti puso na nga si bubukel, in pakumbaba na unay, usigen nak o Diyos, ket amwam to'y pusok, padasen nak ket amwam dagiti pampanunot ko. Ket kitaem no adda dinadangkes adalan kanyak, ket iturong nak iti dalan nga agnanayon. Gapo na met kakabsat. Ni Apo Diyos, saan nga mangpabain, wenno saan nga mangpaay, tarigagay na nga talaga nga datayo nga tattao na maawatan tayo. Dagijay adu nga nakaitibkulan, dagiti imun unang datayo, ken uray ka dagitoy nga agdama. Gapo na alaen tayo nga muna, dagiti daddo mga paset iti daan nga tulag. Kitain tayo ti maysa apam magbaga iti libro ni Moses manipod iti Leviticus chapter 10 verse 9. Kunana kastoy. Sika ken dagiti anak mo agraman ken ka.
Di kay uminom iti arak masumsumbrek kayo iti tulda ti gimong tapno di kay matay. Daytoy maalagad to kada kayong agnanayon agpapanputputot yo. Denggen tayo kakabsat dayjay termino ana. Kunana sikaken dagiti anak mo agraman ken ka. Di kay uminom iti arak wenno na ingel nga inumen. Daytoy kakabsat ko na maysa nga panangiliklik ni Apo Dios kada tayo. Iti dayjay epekto ti arak. At dadakkel kakabsat nga dakes nga epekto ti arak. Ket daytoy luktan tayo kakabsat, tasapulen tayo laeng dagitoy nga pamagbaga iti nasantuan nga surat. Tapno iti kasta, mapnek kayo unay kakabsat. Dawatek kada kayo. Saan yung aliplipatan nga isurat kakabsat dagiti teksto. Tapno inton numalpas daytoy nga programa tayo, mabalin yung nga ulit-ulitin nga basaen. Tapno iti kasta, mapnek kayo unay, mabasa yung nga mismo. Iti kasta, maawatan nyo ti dadakkel pa nga kaipapanan na. Apay nga ni Apo Diyos, kayat na tayo nga iliklik iti arak. Anya ti makaigapo. Kitain tayo kakabsa ti panurat ni Salomon. Iti Proverbio, Kapitulo 20, versikulo 1. Kuna nakastoy. Ti arak, managrabrabak. Tinaingel nga inuman, managringringgor. Ket si asino man ama ilawan ken kuana saan ama sirib. Akita tayo kakabsatan na. Kunana dayjay laeng mailawan saan ama sirib. Ta ti arak managrabrabak. Adu nga gundaway kakabsatan na nga nakakita akmet kadagiti kasya division no kakastoy. Ket pudno nga no madama ti kasla panagdadanggay da aginom dudenggem dagiti panagsasauda kaduan na puro rabrabak. Iso nga ibagbagak kadakwada no titipon kayo iti kastoy nga bisyo kunak mangmag ko awan ti pudno nga sasauyo puro rabrabak. Agkakatawa damot no ka when acceptar da. Dan ko na ti arak managringringgor. Managringringgor, managrabrabak, managringringgor. Ket si asino man ang mailawan ken kuana saan ang masirib. Dayjay laeng mailawan kakabsat nga uminom iti arak, mapukaw dayjay sirib na. Anya nga sirib? Sirib nga nasantuan. Pukawen dayjay bileg ti arak, dayjay epekto ti arak. Dayjay banag nga nasantuan. Ta saan nga agtaeng kakabsat ko ti nasantuan nga banag. Iti maysa bueno iti nasantuan nga sursuro saan nga agtaeng iti maysa nga tao nga adda dagitoy kastoy nga ugali. Agsipud ta dayjay nga arak mangted iti panagrabrabak ken managringringgor. Ituloy tayo kakabsat. Iti proverbio metlaeng ana daytoy iti pamagbaga ni Salomon. Ket daytoy nakababain no maminsan ken nakaamamak agsipod ta daytoy ket kinapudno amen. Mapandayo kakabsat iti Proverbio Kapitulo 23 manipod iti 29 hanggang iti 32. Denggen yo kakabsat ti panangipakdaar ken panangipalawag ni Salomon. Si asino ti addaan ay ayen. Si asino ti addaan ladingit. Si asino ti addaan ringringgor. Si asino ti addaan asog. Si asino ti addaan sugat nga awan gapgapuna. Si asino ti addaan labbasit dagiti matana. Kaya't kung aputulan dito kakabsat, mangtada kada kayo iti maysa nga istorya. Naibagak idin kada kayo kakabsat nga nagtrabaho ak iti maysa nga kadakkelan nga hospital iti Region 2. Iti dati nga Cagayan Valley Sanitarium and Hospital. Upatapulo nga taon nga nagtrabaho ak ijay. Adu dagiti nasaksyak di jay nga kinadakes nga inted ti arak. Iti na minsan, duty ak iti rabii. Idi umayan ti agalauna iti parbangon, ada simangpet nga lugan. Ket agi ikkis di jay nakalugan. Kuna da emergency. Iti kasta, da kami amin simabat kami agraman do doctors, on duty, nurses kasta.
Nakita mi dayjay pasyente kakabsat, idaddan ijay stretcher, addan ijay emergency room, dandani napugsat ti dayjay babaan ti barukong na ito'y sikat na gudwa ti tagbat dayjay ta tinagbat da iti panabas. No apay ngamin, nagkainuman da iti dayjay asidag ken kuha nga gayem na. Kahit edi nga medyo mabartek dan, sinupring dayjay panagsauda, aging nga dimteng iti kasjay nga kasasaad. Nakamamak, kakabsat, sugat nga awan gapgapuna, ngam dayjay mutlaeng nga banag, ken pasamak, tinakatayan na. Tuloy tayo kakabsat. Dagiti agtalinaed anapaot iti arak, dagiti mang birbirok iti naggampur nga arak. Noonay. Di kaming mingan ti arak, no nalabaga, no kumilap-kilap iti unag ti kupa, no agpababaa sila lamuyot. Panungpalan na, kumagat akas la uleg, ken sumipit akas la karasaen. Dakisunay kakabsat ko ti itden ti arak. Mangtedakpek ada kayo ti maysa nga pasamak metlaeng iti hospital nga nagtrabahowak. Iti may isang malam, mga 1 o'clock siguro dayjay, wano pasado alauna. Ada ambulansya nga simmangpet, nang isang pet, iti may isang pasyente nga natadtad ti bagbagina, iti tagbat, manipod saksaka, ang ganang agpangato. Medyo grabe ti kasasaad na. Idi nalpasen ti pannakadaldalos na, alpasen nga tinaripato ti doktor, kinasarsarita da, dayjay asawa na. At makasaupay mo't dayjay pasyente. Dahil nilawlawag na, nga tinapasamak, kastoy. Isuda ken jay abirat na napanda nagtibba ti saba. Dayjay nga pasamak kakabsat, napasamak ijay Difon Quirino, Region 2. Napanda nagtibba iti saba, dududwada nga agkayong, aggabirat. Dayjay abirat na nang itugot iti arak iti pagtibbaan dati saba. Idi medyo napuduten, kuna dayjay abirat na, aber intapay basit aginan na aglinong ta. Saan ngayon pagarup dayjay abirat na, nga adda arak nga dalana. Idi addadan ni ti kalapaw, inruar na dayjay arak, na ginumda. Gaputa na pudot kakabsat, nalaka nga umepekto ti arak. Iti kasta nagsinupring ti panagsarsarita da. Ginggana nga nagtinagbat da. Awan nakakita kadakwada. Tadududwada. Nagtintin nagbat da. Gana nga dandani da na uluyan nga dua. Ngayon idin at damay sa nga tao nga nakaalimadamad. Kat napan nakita na da dyan nga kasasaad da. Iti kasta inbaga na kadigay pampamilyada. Napandain nala ida. So dayjay simmangpet iti alauna dayjay maysa. Ket idin ta na dressingen, nadalusanen, mapanan ni jay kwarto na nga paka-admitan na, kunana ti saludso jay doktor. No makitam dayjay abirat mo, nya ti aramidem, papatayak lakit di doktor. Edi pasado alas 4 ti malam, damot simmangpet akas jay. Kas jay mo't laeng ti kasasaad na. Natagtagbad mo't laeng. Ket naamuan mi mo't lang dayjay nga istorya, nga dayjay abirat na iso ti kinatin nagbat na. Itatta, idi malpasen ti pannakadaldalos na, may panen ni jay kwarto. Ti problema, may sa kwarto ti pagyananda. Ket kunano mo't dayjay nga maysa nga natagtagbat, no makita na jay abirat na papatayan namat. Iti kasta dayjay kwarto nga pagyananda, surgical ward ngamin, inikan mi ti division tapno saan da nga agkita. Nagyan dayjay iti more or less 2 weeks da. Handa nagkinkinita. Kaadda partition da. Idi makapagnadan, nagkataon nga dayjay may nga pasyente, handa nga napigilan nga napanidjay CR. Idi nga rumwar dayjay pasyente nga natagtagbat, sumrekmat dayjay abirat na ijay CR. Nagkita da dijay. Kastaon na iti butang dagijay asawa da ken dagijay an anak da. Ngamidi nagkita da kakabsat, nagin narakop da. Ket kunada,
Aber ko na kasto gayam ti kinadakes ti arak. Antanton nga ginom. Kakabsat dakes unay kakabsat ko ti arak. Matungpal amin na ito nga ibagbaga ti surat. Kat dagitoy, mangted kada tayo iti balaag. Taniya po Diyos, kayat na tayo nga iya dayo. Kayat na tayo nga saan nga madangran kadagiti dakes nga epekto ti panaginom iti arak. Maysa kadagiti kuna ni Isayas kastoy kakabsat. Iti Isayas kapitulo 5 versikulo 11. Asipay dagiti bumangon a masapa iti bigat. Nga sumurot iti naingel nga inumen nga idjay da amarabyan unay aging ga iti paggilayaben ida ti arak. Amok kada kayo nga agdengdengeg kakabsat nga dan obserbasyon nyo kada gitoy. No saan nyo nga napadasan, na imbag unay kat no napadasan nyo, mabalin nga da saritain nyo. Kat kada kayo nga nakakitan kada gitoy nga epekto, amo yung nga dakes unay kakabsat ko da gitoy. Uray pa'y dagiti natatakneng at tattao. At da dagiti natatakneng at tattao nga ayas kabsat. At dadakkel nga balaag na kada tayo dito nga panangipakita, no kasano ti kinadakes ti arak, uray pa'y kadagiti mamasirib, mabalin nga mamasirib, natatakneng at tao, uray pa'y kadagiti ukukum. Kasto iti kuna nagkabsat ano? Iti Isayas kapitulo 28, 7 kenutso. Denggen nyo kakabsat ti kuna ni Isayas. Kan uray dagijay agtirtiritir da agapu iti arak. Ken agibar-ibar da gapu iti naingel nga inuman. Ti padi ken ti mamadto agtiritir da gapu iti naingel nga inuman. Addada nga inalunon ti arak. Kakabsat, oray idi ubingak pay, jay angkel ko nga padi, katolik kami nga minidi, managinom ti arak. Jaki bagang kastoy kabsat, ngem amok nga managinom. Kanadamot gagayim ko nga papadi, managinom damot lang ti arak. Adda ka kastoy paspasamak kadakwada. Ituloy tayo. Agibar-ibar daga po itinaingel nga inuman. Bumidot da iti panagkita, agtibkol da iti panangukom. Taamin dagiti lamisaan napno da iti sarwa ken kinarugit. Iti kasta awan ti disso anadalos. Malagip ko kakabsat na. Nakitak dagito nga pasamak iti pagiinuman. Ket tadyak iyad adayo ni manong ko ngam natayen. Kastoy ti bisyo na idi. No marugyan dan ti aginom, ito no dumtang ti madamdama, sarwa iti aglawlaw, sarwa. Nakarugugit kakabsat nga kitain. Han mo nga maibturan nga kitain, dayjay kasasaad. Gapo iti dayjay dulot, wano dayjay epekto ti arak, iti bagi ti tao. Kat may isa kadagito yung kakabsat, dakdakamaten, mapantayo kakabsat, iti baro atulag. No, ito'y daan nga tulag kat ibagana, nga saan tayo nga inuman. Kahit ko sublianan tayo basit kakabsat, ay Leviticus chapter 10, verse 9. Sika ken dagiti anak mo agraman ken ka, di kay uminom iti arak. Wano na ingel nga inuman, tapno di kay matay. Dahito'y maalagad tong agnanayon, agpapan ka dagiti putputot yo. Adito'y baro nga tulag kakabsat dakdakamaten na nakitain tayo ti umuna nga Korinto kapitulo 6 versikulo 10. May salaeng tikitan tayo dito'y kakabsat naman pay adu daytoy bagana dito'y. Oray dagiti managbarbartek. Saan danto atawiden ti pagarian ti Dios. Ado kakabsat dagiti tattao, oray kadagiti miyembro kadagiti na duma-duma nga relihiyon, nga gagayim ko. Dagiti gagayim ko laeng tisawag kakabsatan na, tadyak mabalay na sawen, dagiti hangko nga nakitkita. Naman pa'y adda-anda kadagiti kasjay nga pamati, wano nakaikamkamangan, adda kadakwada da ito nga bisyo. Adda kadakwada, agbartek da,
Pwede agtirtiritir da kan dakes nga epekto ti arak. Luman pa'y kastasang kay bagada nga madaydayaw ka no ti Diyos, gapu kadakwada. Kakabsat ti surat saan nga mabalin nga pagbalikugan. May isa nga teksto iti Galatia chapter 5 verse 21. Dagdakamatan namot lang dito yung kakabsatan na dagiti managbarbartek. Pagpakonakon kas idimbagak na nipod ididamo. Adagidi agaramid kadagitoy ko na nasaan danto at awiden ti pagarian ti Diyos. Iso da ito dakamaten ni Apo Jesus kakabsat ko na nga saan nga amin nga umawawag kanyak iti Apo, sumrekto iti pagarian ti langit. No diket digijay mga ramid iti pagayatan ni Amak nga adda sa dilangit. Ti pagayatan ni Ama tayo kakabsat. Ama ni Apo tayong Hesu Kristo, Ama tayo met. Saan na nga kayat nga datayo, maaddaan tayo iti anyaman nga panagragsak, iti panaginom iti arak, wenno pan nakaayayo, uray laeng kumano pan nakailawan, saan. Amok nga doon tito sa ludsod dito yung kakabsatan na, ngayon ipatayab yun to, tapno kitain tayo, no anya ti sungbat ti nasantuan nga surat, gapo iti panursuro ti Espiritu ti Diyos nga agtaeng kada tayo. Tapno makita yun no kasano ti pananganad ti Espiritu Santo kada tayo kas templo ti Diyos nga si bibiyag. Gapo na, no dagitoy kakabsat ko nga adal ita ket nangagyo, niya po Diyos kayat na nga usigen na tayo. Kayat na nga ipagkita kada tayo dagiti biddot. Kayat na nga ipalagip kada tayo nga datayo tarigagayan na nga agtalinaed tayo iti amin na kinadalos ti puso kenti kararwa tayo. Ulitin na kakabsatan na, nuwapay nga kastoy. Dakkelunay nga sakripisyo ni Apo Jesus tinaipaay kada tayo. Iti umuna nga Korinto metlaeng kapitulo 6, versikulo 19 ken 20. Kastoy ti kunana, di kay ayaam mo at bagiyo iso ti templo ti Espiritu Santo nga adda kada kayo iso anaggapo iti Dios. Den ganyo ti termino kakabsatan na. Di kay ayaam mo at bagiyo iso ti templo ti Espiritu Santo nga adda kada kayo iso anaggapo iti Dios. Ket saan yo ako ko ti bagiyo ta nagatang kayo iti maysa a pateg. Kita nyo kakabsatan na ni Apo Jesus ginatang na tayo iti napateg unay ken nanginaunay nga presyo. Dayjay dara na ken biag na kakabsat isutiin gatang na kada tayo. Isutiin sandi na kada tayo. Ta kadagiti na aramidan tayo dagiti bisyo man nga saan nga naimbag. Isuda nga nangidalit kada tayo iti dakkel nga unay nga basol. Ni Apo Jesus insubad na kada tayo. Dayjay ayat na, dayjay dara na ken ti mismo abiyag na. Tapno iti kasta, datayo kakabsat, maaddaan tayo iti gundaway, nga maisubli iti Diyos, iso nga nagayat kada tayo. Tapno awan kumakakabsat ko, ti anyaman nga pakababalawan tayo, gapumat laeng iti panursuro ti Espiritu Santo ti Diyos nga agtaeng kada tayo. Kat dagito yung arod nga adal kakabsat, saan nga adal nga maipaay iti kinalintag ti maysa nga tao no di adal dayto kakabsat kinalintag ti pamati nga adda kada tayo. Tawan ti kinalintag tayo kakabsat. Ti kinalintag ni Kristo isu ti kayat nang ikawas kada tayo. Tapno sa lukuban na tayo ti parabor na nga maipaay iti pakaisalakanan tayo. Iti kasta nga rod kakabsat ti awis niya Apo Jesus kada tayo agtaeng tayo kuma nga si pupudno. Kitaan tayo kuma ken ipateg tayo kuma dagiti bilbilin ti Diyos, isuda nga inkitikit na kadagiti duwa nga taptapi nga bato, inaramid ti Diyos, sinuratan ti ramay ti Diyos, kinalinteg ti pamati nga adda iti tunggal maysa kada tayo. Gapo na kakabsat, ulitek kada kayo, nga dagitoy nga adal, i-review yo kadagiti balbalayo, tapno mapaneknekan nyo dagitoy nga kinapudno, ken tapno nang dakdakkel pa iti pan nakaamirisyo, ti may papan iti kinalinteg ti pamati. Kaya dito manen kakabsat, iti maminsan manen pumakadaak kada kayo. Ngem,
Anyaman kakabsat dagiti mabalin nga tarigagayan niyo pay, ipalawag yu laeng, ipatayab yu laeng kakabsatan na, ulitek kada kayo. Mario Yadaw, dahito iti cellphone number ko, diamanak ka ni Ma'am Natividad Flores Diga. 0915-8493-531. Ulitek kada kayo, 0915-8493-531. Kat isagot ko manin kakabsat ko kada kayo, dahito yung nga teksto. Dahito iti maodi nga panang isagot ko kada kayo, dahito yung nga teksto. Tadya sumaruno nga adal tayon, ikan kayon ton, iti sabali nga teksto nga isagot ko kada kayo. Namnamaek nga na imamoryayon, dahito yung kakabsat, kalpasanan ti sangapulo nga leksyon tayo. Iti may kadua nga Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Kasto iti kunana. Ti parabor ni Apo Hesu Kristo, ken ti ayat ti Diyos, ken ti pannakikadkadwa ti Espiritu Santo, adda kuma kada kayo amin. Amen. Agkararag tayon kakabsat. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka o Diyos mi, ket itantanok da ka kinidaydayaw da ka Ama, agpapanag na nayon. Agyaman kami Ama, iti panangipalawag mo, iti ayat mo kaasim, dungom ken panangisalakan mo kada kami. Inpalawag mo Apo kada kami, ti may papan iti kinadakes, ti arak. Ket kayat na kami Apo nga iyadayo, iti dakes nga epekto dayta nga arak. Agyaman kami unay ken ka, dawatek ken ka Ama. Nga kadagiti iso amin nga kakabsat ko iti tangatang nga nagdengeg iti daytoy nga adal, iti daytoy nga gundaway, dawatek Ama ken ka nga bendisyon ami ida. Iparukpok mo ti parabor mo Ama kadakwada nga aggapo dita saklot mo, tapno maawatan danganan anay, ken awatan da Apo nga kas nasantuan nga adal, kas may parbeng iti templom nga dagiti bagbagimi, tapno isuda met Ama, mariknada ti dadadakkel pay nga kaipapanan ti panangaywan mo kada kami. Saan mi nga malipatan Ama nga dawaten ken ka nga tulungam, kang runaan dagiti ububing nga ululila, dagiti masaksakit, dagiti balbalo nga babbai nga babaketen. Ken dagiti isu amin Apo nga umawag ken ka. Kasyan na kami amin Ama, anusan na kami ket tulungan na kami amin. Pagmaymaysayan na kami amin Ama, itinakam ken rikna nga agdaydayaw, ken mangidaydayaw ken ka iti kinapudno. Gapu met laeng itinendaklan nga tarigagay mo, nga da kami isalakan na kami. Agyaman kami nga rod unay Ama. Iti wagas ti panagayat mo kada kami. Ket amin nga rod dagitoy dinawat mi ken ka, tapno pagdaton min dagiti bagbagimi ken ka, nga si tatalag kami unay sinanama ken si papamati, maipon amin iti napateg, nasantuan ken man nakabalin anagan ni Apo ming Hesu Kristo, ananubot kada kami. Amen. Amen.